Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kasangay mo't gayam ni nanang inton umay asabado, iyan lakay. Wan bakit? Anya nga iti plano yo. Agluto tayo kadi, wano agpa-cater tayo laangan. Jak pa'y nakasarita ni Sheila, no niya ti plano da kan nanang. Okay nga rod. No bilang man takayat ni nanang nga agluto tayo, tumulong akto lakay. Sigurado ang maragsakan da bakit? Sapay la kumaa, uray nagkalay sata. Kan uray may sa abubong laang ti pagnanaedan tayo, kat mariknak ngamin asabali ti trato ni nanang mo kanya. Aganos ka pa'y laang bakit? Dumtanto ti panawan ang makaamiris ni nanang. Wan lakay, aramidag ti kabaalak tapno maaklunnak para kan ka. Kasangay mo inton Sabado nanang. Anya ti kayat mo? Agluto tayo kadi? Wano agpa-cater tayo laangan? Agluto tayo laangan tapno makatipid tayo anak kaw. Sige. Ibagak to kini Mary Jane. Kaya't nakano ti tumulong nga agluto nanang. Ay kwa, mabit man gayam ta panunutak anaimbag. Kasla may mayak gayam no agpa-cater tayo laangan. Saan tay amarigatan unay? Ay nawaw. Kay bagbagayo lang itay nga agluto tayo. Tapno makatipid tayo. Imbagak lang at tumulong ni bakit ko. Nagbaliw mo't tinadagos ti kapanunutan nyo. Napanunot ko nga raw nga adu ti maaramed no agluto tayo pay laang anak kaw. Tapno makapagbanding kayo matlaang, iti manugang yun, nanang. Uray sa anag. Asino ti mayat ang makibanding iti dayta ang Mary Jane ngay. Anyat ko nam, nanang. Ay kwa. Basta, agpa-cater tayo lang ngay, tapno malpasan ti saritaan. Hello, Lexie, nakong. Nakawang kayo mat, Auntie Jackie. Kumusta ka, nakong? Nasaya at mat, Auntie. Da kayo ngay. Kumusta kayo mat tandita? Nasaya atak mo laang, nakong. Imawagak laang, taadati kayat ko nga ibagaking ka. Anyat ibagayo, Auntie. Asidag laang matibalay ni. Kasangay ko, inton umay asaba daw. Imbitaan ka kuma. Saan ka siguro abisay? Saan matkit di, Auntie? Umay kanto nabayag asaan taan nakapagsarita. Anya ti kayat yung regalo, Auntie? Saan mo't amasapol nga dati regalok basang. Tinapatag kanya kat makaumay ka iti espesyal nga aldaw kaw. Iso na lang, taamangan no adda may ibagat ti asawa ni iyan, Auntie. Ay nawaw, awanan ti bibiyang ni Mary Jane. Saan mo nga iso ti agdesisyon no asino ti imbitado iti kasangay kaw? Asino ti kinasarita yo iti cellphone yo, nanang? Ay kwa Sheila, anak kaw. Husto ka di tinangag ko? Boses ni Lexie dayjay. Ni Lexie nga ex ni Manong iyan. Ay wan, anya ko maita. Ay nawaw. Apay nga inawagan nyo pa ilang dayjay babae, nanang? Dakis ayano imbitaak ti ex ni Manong mo iti kasangay kaw. Ay, anyan tulangan ti marik na ni Manang Mary Jane no may pailang ti ex ni Manong dito'y balay. Ay nawaw, saan tayon aparikot dayta, Sheila? Adamutin kinkwa na ano agpaapik daw. Pangaasi yun, nanang. Di kay agar-aramid iti banag apakasakitan tinakam ti manugang yo. Iti pa'y nga imbagaking ka anilik city kayat ko ang manugangan. Saan kat adayta ang Mary Jane? Wen ang ni Mary Jane tay ayatan ni Manong iyan. Isungarod niya isutin kalay sana. No apay ngamin anapuskol ti panagrup-rup adayta a babae. Ipili na mo ti bagi na iti pamilya tayo. Okay ka lang ka di, Manang Mary Jane? Okay, aklaan sila ading ko.
Iti kasta alangam, amuklatan asaan ka nga okay, manang. No nangag mo tinagsaritaan mi itay ka ni nanang, di ka una agpaapiktuan. Maawatak, ading ko. Di ka madanagan, tani nanang laang matikas jay. No siyak nga ipag mo, maaklon ka met para ka ni manong ko. Agraman dagiti kabagyan mi. Suportado dati relasyon nyo ka ni manong. Agyaman nak launa yading ko. Agyaman nak tanasaya at kalatakan niya. Wen ta iso ti maiparbeng, manang. Sa maysa, sa anak akas ka ni nanang asaan ang makarik na. Wen gayam. At dain pa deliver ko a pizza dito'y balay. Itulod dan to inton madamdama. I-receive mo ton manang. Merienda tayo dayjay. At dalabiit papanak. Ay na, paragsakan naklaunay ang makakita king Lexi nakaw. Happy birthday, Auntie Jackie. Agyaman nakaw. Regalo para kada kayo, Auntie. Ay na wow, agyaman nakmanan. Awan anyaman na, Auntie. Adumat gayam ti bisita yo. Way, tidak duma kabagyan may. Tidak duma gagayam may. Ayun gayam, Auntie. Agkalaysa kami itinubyok itaatawan. Imbitado kayo. Anya? Anya ti kunam? Makiasawa ka matay? Unanti, kalugaran tayong matlaang. No kasta, makiasawa ka gaya man. Unanti, bumakad mo tanda tao. Ditan pagsaritaan ti maipapan iti day taabanag. Ag picture tamang ki dinakaw, tapno adaman ipos ko iti Facebook ko. Anya ti aramidan day ta Alexi dito'y balay, Sheila. Hay, jakman amo ni nanang, manong. No kasta, ni nanang tinangimbitar kan ko, ana? Wen, manong. Ay, una yun ni nanang. Di na pa'y matimbagbagbaga kanyak. Ay na, amumot ni nanang. Saan amaw-awatan ti ugali na? Nakitam ka dito inpus na iti Facebook? Ha? Anya timpos na? Ladawan da iti ex mo, manong. Na, talaga mo't ni nanang Talaga di na panunutan ti marik na ti manugang na. Ang sana bale, mangipusang tumat iti picture may kanimanang inton madamdama. Uwan man ading ko. Tulungan nakman. Wen manong, di ka madanagan, at daak lang itilikodan nyo kanimanang Mary Jane. Ag-selfie taman mat, manang Mary Jane? Ha? Ag-picture ta, tapno at damat i-post ko iti Facebook. Ay nawaw, nakababain mo ti rupa. Kat no nagpintas kang tupay, manang. Wanang, Ay sus, ala, umay kakit din. Umisam ka, tagbilangak, manang. 1, 2, 3. mabalinan day tading ko. May sapay ama nang. Tapno adamat picture mo iti Facebook ko. Oh, atoy. Sikamot ti mangig gam iti cellphone ko, manang. Syakto ti mangimay day. Itagkan tulangan. Anyat umay mo ibaga, manong miraw. Nag-post ka kanumat iti Facebook mo. Selfie o iti ex ti anak mo, Jackie, ading kaw. Ah, dayjay ka day. Apay matakas ta, Jackie. Panunutom mo't atirik na ti manugang mo. Ay nawaw, kasanaw kot saan mo't ang makarik na dayjay a babae. Uray anya ti aramidag, di nalat tamarik na asaan nga iso ti type ko ang manugangan. Nasaya at tao ni Mary Jane, kabagis. Nasaya at ano nasaya at? Basta siyak, jak kayat dayjay a babae para kini iyan. Ay unay kan, aklo na mo na ni Mary Jane kan iyan, di para iti tunggal may sa. Damag ko kat makiasawa mo ni Lexi kan makoy akalugaran tayo. No siyak ti sika, panawanan tapno liklikam dayjay a babae. Irespetum ka ti mariklik na ti manugang mo. No si ka ti adday ti sitwasyon na, sigurado masaktan ka ba? Banday di amiro dito'y balay, Sheila. No umay manan, di mo paspastrakan, nalawag ka day. Ay nawaw. Apay ni Uncle Miro, nanang. Basta,
Jak magustuhan ti kas di apa nagsasauna kanyak. Anyat inbaga naya kada kayo. Saanan ang masapul ang maamuam. Basta no imbagak abanday di atao dito'y balay. Ban atalaga. Di mo paspastrakan na awan ti imbagak apastrakan. Jak kayat amakita ti panagrup-rupa na dito'y balay. Naimbagngal daw yo, Uncle Miro. Ay, si kamot gayam sila kaanakan. Wan, Uncle. Inmayak, tadaman tiket ko amamuan, Uncle. Ay, nawaw. Anya day ta kaanakan. Anya ay atiin bagayo kanina nang idi na minsan. Apay akas taunay tigura na kada kayo. Ban kayo kanupa, iji balay. Ay na, imbagak lang mat nga respeto na ti manugang na. Ato gamin ti nakakita iti impos na a picture da iti ex ni manong mo. Agraraman ko na tupay kinkwa na. Saan ko lang nga imbaga? Tamangan numasaktan tirik na na. Ay, isumat lagayam anasakit tinakam na kada kayo, Uncle. Kinurik tayo matgayam. Uwan tatalaga mo ta sana na saya tikas diyang araramidan na. Napili launay iti manugang. Awanan iyan anak ko. Ay nawaw, andyan kaya tiyo asawan nanang. Ti babae akayat ko ang manugangan. Manugang matan ti sa balay. Unay kayo nanang. Nileksimanan ngamin ti pampanunutan nyo. Nabayagan ang nag-break kami iti dayjay a babae nanang. Mamin ano ka di ngamin aya nga ibagak kada kayo. Asaan nga iso ti kayat ko ang maasawa? Isyo nga rod mati kayat ko ang manugangan. Saan ang mabalin nanang? Adamat ni Mary Jane ang manugang nyo. Nasingpet, kinaanos pa'y dayjay. Saan ko a type ni Mary Jane para king kaanak ko? Ay nanang, awanan ti maaramidan nyo. Uray pa yan niya ti bagbagayo. Ni Mary Jane at talaga ti kayat ko. Iso nga irespeto yung kumamot jay tao akas manugang yo. Naa, anya ti aramidam dito'y balay si Camiro. Asino tinang pastraking ka? Ni sila kabagis. Adalay padamag ko kin kakabagis. Ay nawaw, anya maranday ta? Dumngag ka na saya at tanapatig ti ibagakan ka. Ay kaibagang marudan ano anya day ta? Amum ka di ani Lexia kayat mo ang manugangan ide. Kat makiap-apa iti katugangan na ita. Anya? Tunggal lumabas aki di paraangan da. Kat agbinbinog kaw da kan katugangan na. Pugno ka day? Wan. Adumot lang ti mangibagbaga asadot kanu nga mindayay a babae. Baribar kanu ba iti panagsungsungbat na iti katugangan na. Isu akas na. Kanayon da nga agapa. Pag nanaudan da ngayon ita. Agapang da kanu iji sentro. Tasaan mo tinakayat ni katugangan na ngagnaad da iji balay da. Makitam da ita. Numanugang lang ti saritaan. Nagasat ka kini Mary Jane. Ngamen, uray dakes ka kinkwana. Kat awan ti dakes nga insawang nakin ka. Ay nawaw, apay adi kay makaisom di tananang. Apay, naklaat kayo kadi itiin baga ni Uncle Miro? Ay, Siyak kumati mangibaga kada kayo. Ngam inununaan lakmat ngamin ni Uncle Miro. jak laim pagarop akas jay gayam ti ugali na. Kat no ado ti mangibagbaga ama di ti trato na iti katugangan na nanang. Isuda ti makinanaad iti katugangan na. Ngam feeling dunya pay lang ijay. Naimbaglaangan ata saan akas ta ti ugali ni Mary Jane. Ay, adayumat ananang. Adayo anasingsingpet ken naan anos ni Manang Mary Jane ngem ni Lexi nga ex ni Manong iyan. Pagyamanam iti Diyos tan nailisi ka nanang. Wan nga rod anak ko. No dayjay siguro Alexi ti na asawa ni Manong. Ay, awan lat amo ko nanang. Ang mga no inal daw mat nga agbinbinnog kayo dita paraangan tayo. Nalpas ka diti panaglaba, Mary Jane, anak ko. Nalpasan nanang, apay ka de. Ay, agmirinda ta nga rodon ah. Ha? Ada inling tak asaba. Isu ti merjinda enta. Agtugaw ka. Ay, agyaman naklaunay nanang.
Pasensya ka no, dakas dagitiin sawsawang ko idi kalabas, anak ko. Tinapatag kat nagbalbaliw kayo, nanang. Wen, naamiris ko dagiti bidot ko. Pasensya ka manen Ne, dananang kan manang mo matagkap iti kusina sila. Wen manong, inayaban ni nanang ni manang Mary Jane. Ay nawaw, itaman pa'y. Panagkunak at naamiris matan ni nanang dagiti bidot na manong. Nadamag na ngamin ti inaramid ti ex mo iti katugangan na. Nasaya at mat nga rod no nakaamirisin ni nanang. Saanan nga isupay apaka-estresan ni manang mo? Wen nga rod manong, saan lang aday ta? Indilit matlaangan ni nanang dagiti inpopos na iti Facebook. Kita aminton madamdama. Agpusto day ta iti ladawan da ka ni manang Mary Jane. Nakitak a nag-selfie da itay kan. Nakitak ti inpost mo iti Facebook mo, nanang. Picture making ni Mary Jane. Wen, italaang mat anang ipus ka iti kas a picture, nanang. Wen nga rod, anak ko. Idi kumapay gayam. Nakaamiris kayo mat siguro, nanang. Wen, anak ko. Naamiris ko ang nagasatak gayam kinimanang mo a Mary Jane. Ngamen, uray na minsan sa andak pa'y abinastos. Kunaktumat kada kayo, nanang. Nasingpet at talaga ni manang Mary Jane. Blessing in disguise matlaang nga iso tinaasawa ni manong iyan. Naku nampay anak ko. Manipod ita, agbali na ko na anasaya at iti manugang ko. Ay, rumbang laang, nanang. Respeto yon ni manang Mary Jane. Takas makita yumat. Nadalos ti panagpuspuso na. Ken dakkel ti respeto na kada kayo akatugangan na. Saan akas iti daduma dita? Ay nawaw! Di ka agpilpili iti manugang. No asino ti ayayatan ti anak mo, irespeto kan itratom iti nasayaat. Naragragsak matlang ti unag ti pagtaengan, no akinaawatan ti agkatugangan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.